Tam sim no yog yuav los hais txog tus dab kawg kiag yom, tus dab thib yim tus ntawm no yog uas yuav hais txog tus dab ntawm no yog ib tug dab Ntxwg Nyoog uas loj tshaj thiab yog tus uas yuav kav tag nrho cov dab uas kuv hais tas los ntawm no yom. Ces yog tias leej twg los mloog txog qhov no es ho tsis tau mloog cov yav tag los no ces rov qab mus mloog tso mam li los mloog qhov no los yeej tau na yom. Ces qhov ntawm no yog ces ntawm phau ntawv ntawm no nws yog hais txog tias Pis Xas Tas Npom na yom, ces yog tus dab Ntxwg Nyoog uas dig muag na yom. Tus dab Ntxwg Nyoog ntawm no yog tus dab uas kav tag nrho cov ntawv, ces nws yuav los ua phem rau yus lub sij hawm thaum uas yus muab txoj kev lub siab tsis khov txaus na yom, tsis khov txaus tsis muaj zog txaus thiab yus tsis xyaum kom muab txoj kev paub ntau txaus no ces yuav ua rau tus dab dig muag ntawm no no ces yuav los ua rau kom yus ntsib kev puas tsuaj ib yam li zoo ib yam nws hais li cas los yus mloog, nws hais li cas los yus ua li ntawd ces zoo ib yam yog ib tug neeg dig muag tsis pom kev ua qhov yog qhov tsis yog na yom, ces nws yuav raws mus ib qho uas kev sib cob kev sib yaum mus ua tej yam tsis zoo no ces qhov no yog qhov tsis zoo rau coob coob leej thiab pab pawg na yom, rau qhov tias yeej muaj ib co neeg uas yog tias ib tug neeg nws tuaj hais kiag qhov dab tsi no ces ib co neeg pheej nyiam ntseeg na yom, ces qhov no yog qhov uas tus dab Ntxwg Nyoog ntawm no yog tus uas yam uas nws lub peev xwm nws ua rau yus ntsib kev puas tsuaj ces yog txoj kev uas yus tsis pom, yus tsis paub qhov tseeb qhov yog qhov yuam kev qhov zoo qhov tsis zoo ces ua rau yus ua mus na yom. Ces thaum uas yus, yog yus raws ua ib tug neeg dig muag, tsis yog tias dig muag tsis pom kev yom, tab sis dig muag zoo yam li, zoo yam ib tug neeg es luag tej dag yus los yus ntseeg na yom, ces yog thaum uas koj tsis paub tseeb, koj tsis pom qhov zoo qhov tsis zoo no ces thaum luag tuaj dag rau yus los yog tias txoj kev sib dag sib ntxias sib cob yam li ntawd na yom, yus mloog tsis tau, yus tsis paub tseeb no ces yuav ua rau thaum uas koj poob rau, koj raug rau tus dab ntawd nws tshwm sim rau koj tus kheej no ces nws, thaum nws sib cob no ces coob leej coob tus los poob rau txoj kev no ntsib tus dab ntawm no tshwm sim no ces nws yog leej twg lub siab tsis khov, leej twg tsis khov txaus thiab nws tsis zoo, nws tsis paub tab txaus na yom, ces yuav ua rau nws tso cov niag dab uas yav tag los kuv hais na yom, cov dab liab muag, cov dab es xav khib, cov dab es siab dub siab luv yam ntawd mus nkag rau cov tib neeg cov cev, ua rau cov tib neeg ntawd muaj cov dab ntawd nyob rau ntawm lawv cov cev na yom, muaj cov tu siab chim siab, cov sib khib sib chim na yom, rau qhov tias yog thaum uas yus zoo yam ib tug neeg dig muag yus twb tsis paub qhov tseeb qhov yog qhov tsis yog no ces koj ua mus ces nws yuav ntsib cov kev puas tsuaj no. Yuav ua rau yus thiab ua rau lwm tus thiab yom, ua rau yus ntsib cov dab ntawd los tshwm sim rau yus ntau ntau na yom. Qhov twg los qhov uas yus ua tsis tau, txog thaum uas thaum koj pib mas zoo li zoo zoo koj tsis paub na yom, rau qhov koj tsis pom, zoo yam li koj ntsia tsis pom qhov tseeb ces yog thaum koj raug tus dab ntawd no ces zoo yam thaum koj dig muag koj ua ib qho tsis zoo qhov tsis yog thiab koj yuam kev ces, tab sis thaum ntawd yus tsis paub na yom, ces yog tias koj twb yuam kev mus ces nws yuav ua rau thaum ntawd koj lub zog twb tsuag na yom, ces koj tsis muaj lub zog khov kho, koj lub siab twb tsis khov, ces koj yuav raug cov dab uas kuv hais tas los ntawd nws yuav los nkag rau yus lub cev, yuav muaj rau chim siab npau taws thiab ho muaj qhov tu siab thiab qhov mob siab yam li ntawd na yom. Ces yam ntawd zoo yam cov dab ntawd nws tshwm sim cuag cas rau yus lub cev ces yog thaum uas yus khoom tsis tau tus kheej ib co ib yam tias txog thaum nws yuam kev mus txog qhov ntawd ces yuav ua rau ib co mus dai tuag los mus sib ntaus sib tua tsim kev kub ntxhov rau tus ub tus no ib yam li ntawd na yom. Ces vim yog muaj tus dab dig muag ntawm no, vim yog txoj kev uas dig muag ntawm no zoo yam li txoj kev uas peb tsis paub qhov tseeb, peb tsis pom qhov yog, peb tsis paub qhov zoo es peb cia li sib yaum sib cob mus vim tias peb tsis rua muag ntsia zoo zoo thiab tsis kawm kom paub tseeb tseeb tso no ces qhov no yog qhov uas tus dab no lub peev xwm yuav ua rau peb sawv daws ntsib kev puas tsuaj los ntawm yam no ces nws yog zoo li no yom. Ces qhov uas yuav ua rau kom tus dab no nws ploj mus no ces nws yog ib qho uas koj yuav tsum, koj mloog na yom. Yog thaum yus zoo li ntawd, yus yeej tsis muaj txoj hau kev pais yus, yus twm kev, yus muaj cov dab ntawd nyob ntxhov nyog lwm siab ua dab tsi tsis yog ua rau ib yam li hais xab xoom na yom. Yus xab xoom tag, yus yuam kev tag, ua qhov twg los qhov tsis yog, ua qhov twg los qhov tsis zoo, yus chim siab thiab ho yus tu siab thiab ho yus npau taws thiab ib yam li ntawd na yom. Ces thaum zoo li no no ces qhov ntawd yuav ua kom tus dab no ploj mus ntawm yus tus kheej ib qho ces yog uas koj yuav tsum nyob twj ywm yom. Yus nyob twj ywm, yus rov qab los xav txog tias, yus maj mam muab xav ib qho zuj zus tias, tam sim no kuv zoo li cas, tam sim no kuv lub cev, kuv lub siab kuv khoo tsis tau lawm, tam sim no yog kuv lub cev no puas tseem yog kuv lub cev, kuv lub siab no puas tseem yog kuv lub siab, cas kuv khoo tsis tau, kuv xav kom nws ua li no nws ua tsis tau, kuv xav kom nws ua li tod nws ua tsis tau. Yog li ntawd tam sim no kuv tab tom xav tias qhov twg yog qhov uas tseeb, qhov twg yog qhov cuav, qhov twg yog qhov yog, qhov twg qhov tsis yog yom. Ces thaum uas koj los xav kom yus muaj yam xab tib yam ntawd na yom, ces ua rau koj mam li los tig xav, koj ib yam yus txhob mus, yus tsum ib pliag na, koj txhob mus chim, txhob mus npau taws, txhob mus ntxub, txhob maj mus tu siab na yom, ces yus tig los xav, ua tib zoo xav, ua tib zoo zaum coj los muab xav kom txhua na yom, ua zoo xav txog tej kev ntawd hais tias qhov tseeb nws yog li cas tiag, qhov cuav nws yog li cas tiag. Vim cas yus ho los txog qhov zoo li no lawm, yus thiaj yuav paub tom, paub tom ntsis kom zoo zoo na yom. Es thaum koj paub qhov tseeb tseeb hais tias, o, qhov tseeb tiag, qhov teeb meem no tshwm sim los yog vim li no. Thaum koj teeb xab tib zoo zoo es koj los zaum zoo zoo es ua tib zoo xav thaum no ces zoo yam cov dab ntawd lawv maj mam ntseg zus ntseg zus ntseg zus ntawm koj tus kheej mus yom. Maj mam ntseg zus ntseg zus ces ua rau koj maj mam xav tau xav tawm, ua rau koj muaj kev tawm ntawd thiab ua rau tus dab ntawd maj mam ploj zus ploj mus vim tias tam sim no koj lub siab tab tom pib khov zus khov zus tuaj ces ua rau tus dab ntawd nws khoo tsis tau yus na yom. Tus dab nws khoo tsis tau yus no ces ua rau yus maj mam qhib qhov muag pom kev, maj mam ua rau qhov ub qhov no paub txog tias qhov no tsis yog lawm, qhov no yog qhov kuv tab tom yuam kev, qhov no yog qhov tsis zoo lawm na yom. Ces qhov no yog qhov uas thaum koj pom tseeb, pom tseeb tseeb tiag tiag tias nws yog qhov twg yog qhov tiag tiag lawm, qhov twg yog qhov yuam kev lawm no ces thaum no ces yus thiaj li mus tau pem ntej thiab yus thiaj xaiv rau qhov yog yog mus na yom. Ces yus thiaj li tsis poob rau cov dab ntawd coj los khoo yus tus kheej kom yus mus li ntawd na yom. Tsis mus khib lwm tus, tsis mus cem lwm tus, tsis mus chim rau lwm tus thiab tsis rov qab chim rau yus tus kheej thiab tsis rov qab cem yus tus kheej na yom. Vim tam sim no koj paub lawm tias tam sim no yog kuv yuam kev, kuv tab tom poob zoo rau qhov no lawm ces tam sim no yus paub tias yog yus yuam kev li no ces yus pab yus tus kheej ua kom yus khov. Yus paub txog tias tam sim no yus zoo yam li koj yuam kev zaug koj muaj pab xub kas ua rau koj lub siab khov, ua rau koj paub tab, ua rau koj paub meej na yom. Ces qhov no yog qhov uas koj ua tib zoo xav kom muaj teeb xab tib zoo zoo ces nws ua rau koj muaj pas nyas ces yus ua rau yus daws teeb meem tau thiab yus ua rau yus mus tau pem hauv ntej yom. Ces ua rau yus rua muag pom qhov tseeb qhov cuav tag lawm ces thaum no ces koj thiaj yuav ua rau cov dab no nws ploj ntawm koj tus kheej mus tau na yom. Ces kuv tus dab ntawm kawg no no ces kuv tsuas yog hais los xaus li no no ces cov yog nej tau mloog tag lawm no ces cia nej coj mus xav seb tej zaum kuv nyuam qhuav hais thawj zag li no tej zaum qhov kuv nyeem los zoo tshaj, qhov lawv sau hauv zoo tshaj qhov kuv hais no na yom. Tab sis yog qhov uas kuv tsis paub tias tej yam zoo zoo tab sis yus txoj kev xav thiab yus cov lus hais tawm mus kuj tsis yog tias yus yuav hais tau txhua txhua yam li qhov yus xav thiab yus hais tau kom lwm tus zoo siab npaum li qhov yus zoo siab na yom. Ces kuv tsuas hais li qhov kuv xav, qhov kuv hais tau tawm los na yom, thiab tej lo lus uas nws tsis muaj lus Hmoob na yom, ces kuv tsuas hais cov kom peb sib nkag siab xwb. Vim tias ib co mas yus yog yus siv cov lus nyuaj nyuaj ces yus tsis sib nkag siab ces yus hais cov yooj yim uas yus niaj hnub siv no ces sib nkag siab zoo dua na yom. Ces kuv hais me ntsis li no xwb es yog tias leej twg ho xav ib yam yus tias, kuv tam sim no kuv ho muaj tus dab twg tab tom tshwm sim rau kuv tus kheej es kuv ho yuav siv lub vib thim twg yuav los pab kuv tus kheej tau li cas no ces cia nej mloog mus na yom. Nej mloog mus seb qhov twg puas pab tau nej li cas los yog tias leej twg xav es ho nyeem, yog leej twg ho tias cas zoo li koj hais zoo li kuv muaj ntsis nyiam, kuv xav xav es nyeem phau ntawv ntawd thiab kuv xav paub, yog ntawd no ces nej mam mus nrhiav mloog los yeej tau, mus nrhiav saib los yeej tau na yom. Phau ntawv ntawd ces ntawm lub plhaub zoo li no na yom. Tab sis mas nws sau hauv no ces es nws sau zoo ib yam li ib zaj dab neeg los yog tias ib zaj movie es yus sau es nws muaj cov dab ntawd es muaj ib tug neeg mus tua cov dab ntawd ib zaug dhau ib zaug xwb na yom. Ces yog tias kuv yuav hais raws ntawd ces zoo ib yam kuv los piav dab neeg nej mloog xwb no ces kuv thiaj li coj los hais lus lus li no rau peb mloog kom peb nkag siab zoo thiab nkag siab yooj yim xwb na yom. Rau qhov phau ntawv no kuv siv sij hawm nyeem yog ob hlis li yom, tab sis mas tsis yog tias nyeem txhua hnub, tab sis txhua txhua hnub ces kuv nyeem thaum tsaus ntuj li tej zaum 15 nas this 30 nas this tej ntawd xwb na yom, thiab tej hnub kuv twb tsis tshua nyeem ces thiaj li sim siab ntev li no. Tab sis yog tias leej twg nyiam ho mus nrhiav nyeem no, yog nej nyiam nyeem thiab rau siab nyeem no tej zaum nyaj tsis txog ob hlis, yog kuv ib hlis los yog ib thim tej ntawd tej zaum nej kuj nyeem tag thiab yom. Ces kuv hais li no ces yog lwm zaus seb kuv puas nyeem tau tej qho zoo, kuv xav tias kuv yuav los faib rau peb sawv daws tau mloog thiab tau kawm thiab tau xyaum mus no ces kuv mam li rov qab los dua yom. Ces zoo siab uas nej sawv daws los koom kuv thiab nej ho los nrog kuv mloog thiab los ho los qhib lub siab nrog kuv tham li no na yom. Ces cia nej coj mus saib seb puas sim tau li cas rau nej tus kheej es ho pab tau li cas no ces nej ho kuj sau ntawv qhia kuv paub thiab tias ua yam kuv ua no kuj muaj txiaj ntsig zoo rau sawv daws thiab na yom. Ces thiaj li muaj siab xav ua ntxiv yav tom ntej rau qhov tias no ntau zaus tej thaum kuv nyeem tej phau ntawv no txog tej yam zoo zoo ces ua rau kuv xav xav los piav qhia rau peb yom, tab sis yog yus tsis tau los ua dua no ces nyob nyob koj cia li los xwb ces zoo ib yam yus tsis paub pib thiab tsis paub xaus na yom. Ces thib no ces kuv thiaj tias cas kuv nyeem tag zoo ib yam li kuv xav tias yam no yog yam uas peb ua lub neej niaj hnub no peb nyob peb pheej muaj yam zoo no nrog ntawm peb tus kheej tab sis qee zaus peb tsis paub, peb tsis paub yuav ua li cas rau nws thiab peb yuav tsis paub tias yam ntawd tab tom tshwm sim rau peb, nws tsis yog peb tus kheej, nws tab tom yog ib tug dab ntxwg nyoog ntawm peb tus kheej uas nws tab tom tshwm sim rau ntawd na yom. Ces qhov no yog qhov uas kuv xav qhia rau peb sawv daws kom peb paub. Es yog tias koj ho tsis zoo li ntawd, koj ho muaj phooj ywg muaj neeg sib paub zoo ntawd no koj kuj coj mus qhia rau nws los yog muab tso rau nws saib, seb nws puas hloov rau nws tus kheej thiab pab tau nws li cas no yom. Ces li no, hnub no kuv tsuas hais li no xwb es yog tias leej twg muaj dab tsi xav sau ntawv rau kuv los yog tias xav nug dab tsi ntxiv los peb mam li, nej sau ntawv rau kuv tau peb mam li sib tham los yeej tau na yom. Ces li no xwb mam sib ntsib nej dua, nyob zoo, bye bye.